Ciṭ-nni n tvidyut taneggarut i d-xedmeɣ ulac, ur tesɛi ara akk les vues. Aql-i qrib ad nɣeɣ iman-iw. Acuɣer ɛni ur tt-tḥemmlem ara? Ẓriɣ acuɣer, axaṭer testewḥic. Ay ixewwafen, ah! Akken kan ara teslem i la musique yestewḥicen, ad tettergigim akka am yifer. Tura tilawin fehmeɣ, tilawin ttagadent, nekkini ttagadeɣ. Mi irgazen, anda llan akk yergazen-nni i d-yettkumantin yakan? Waqila akken kan i ttwalan ffren s ddaw umeṭreḥ. Ay imergugaḍen, ay ixewwafen. I tura lukan ad teḍru lḥaǧa deg yiḍ, ma d agla tettagadem, amek ara teffɣem? Ah? Neɣ a tarwa kra ɛettbeɣ, s ṭul n yiḍ ur ṭṭiseɣ ara, s ṭul n yiḍ ala d le tournage. Neɣ a tarwa. Ah, dayen, teǧǧam-iyi mebla les vues. Ihi, la prochaine fois, ad wen-d-xedmeɣ ayen yesseḍsayen. Maɛlic, bye bye.